bienveni dan sa nouvel epizod de Gout Sala. Zordi nou vinn Hungry Birds pou gout so bann pla ki se trouv a Rose Belle, pli presizeman dan Vieux Moulin. Mwa, zordi, mo pou gout enn smash burger. Donk, zordi, mwa, mo pou gout enn zafer ki apel prawn in the tomato sauce. Mo pou al gout enn butter chicken. Les nou al gete ki ena dan sa burger la. Butter chicken la, an limem la, ena so diri. E la, kouma zot trouve so salad bien spiral. Mo dir kouma sa, an fet, tourn latet, non, mo ti fer la. La, kouma nou pe trouve, andan sa burger la, ena so fromaz, so poule, so dizef, so kokom avek so leti. Nou atak sa burger la. Mo trouve la devan mwa, nou ena enn bann krevet, ena spaghetti e biensir, lasos tomat. Donk, san pli tarde, medam e mesie, mo fin, nou al gout sa. C'est chaud. Pa kone kouma pou manz sa, sitan li gro. Avan goute mem zafer la, mesan. Mo gout enn krevet. Butter chicken. Dife. Pa koumans chicken la, zis butter la mem manze la. Sa nou gout chicken la. Mari bon. Si mo gout so chips. Deziem zafer. Sa bizin manz koumsa, sa. Lafason zot apresie manze ek zot ledwa. Ek zot lame pou zot. Sa serye. Se mari, mari bon. Fromaz, tomat, spaghetti, krevet. Se paradi, vous êtes. Paradi. Oh. Zot, dan tou pla ki ena, touletan, salad ti res mo prefere. Donk, sa se mari top, me salad la pli top. Zot, ena enn lasos ki bann la inn mete dan sa salad la, ek so mayonez. Ena ananas, ena pom, ena pomdamour, ena kokom, ena karot, ena lisou. Zot. Mo sir, kouma mo pe dir zot sa bann ingredian la, delo pe vinn dan zot labous. Don't you know, pump it up, you got to pump it up. Don't you know, pump it up, you got to pump it up. Don't you know, pump it up, you got to pump it up. Don't you know, pump it up, you got to pump it up. Smash burger la ti mari bon, mari serye. Sirtou so poule ti mari fondan, so dizef ti mari serye. Alor, so rating, mwa mo donn enn 4 sur 5. Mwa, mo kontan manz pasta. Mo kontan manz pasta, pizza, tousala. Me sa pasta ki mo manze la, avek sa tomato sauce la, avek sa krevet la, avek le fromaz e le tou, se enn paradi a la bous. Lalang aplodi, mo ena dir. E biensir, rating se 4.5 sur 5, mesdames et messieurs. Bizin manz ar lame, ha, plezir la manz ar lame. Sa lasos ki bann la inn mete dan salad la, top, dife. Butter chicken ti mari bon pou mwa. Rating pou butter chicken, li 4 lor 5. Top. Don't you know, pump it up, you got to